Kan ram chung i ummi par phunkip va aw phuntling hna nih semnak Lairam te cu dawh chinchin ve dingin zungzal an thangṭhat. Lunglawm in zai hlah sa u sih kan aw ngei lei caan dongh hlan tiang. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh kan hawi ramdang bang pi le pu hna chan ah zu salin caan saupi um hmanhseh Pathian dawtnak thawngin khat le khat dawtnak he pengtlang thleidannak um lo kutsi in kan ram le miphun ca hmainor zuam chin si. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh kan hawi ramdang bang Laimi phun cu khoi kan um zongah Pathian ṭihzahnak he felnak le zuamnak he dinnak he nung kan si. Kan ram dothlennak thlaza cam buin Vaurawng nih an au chin hlawhtlin um hram seh. Pi le pu hna chan ah zu salin caan saupi um hmanhseh Pathian dawtnak thawngin khat le khat dawtnak he pengtlang thleidannak um lo kutsi kan ram le miphun ca hmainor zuam chin si. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh kan hawi ramdang bang Laimi phun cu khoi kan um zongah Pathian ṭihzahnak he felnak le zuamnak he dinnak he nung kan si. Kan ram dothlennak thlaza cam buin Vaurawng nih an au chin hlawhtlin in hram seh. Aw Lairam te na dawtnak thawngin ṭhangcho chin seh kan hawi ramdang bang Laimi phun cu khoi kan um zongah Pathian ṭihzahnak he nak le zuamnak he dinnak he nung kan si. Kan ram dothlennak thlaza cam buin Vaurawng nih an au chin hlawhtlin um hram seh. Vaurawng zun thil Vaurawng dothlennak tlaunak buan tual in. Tuzaan zong lunglawm tein kan rak don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nihin chu ni March thla ni 13 kum thong hnih kum 20 kum thum si i tuzaan caan tiang kan phaktertu kan Pathian a min kan thangṭhat. I tuzaan Vaurawng program hi phundang te si ka hin tu lio ah mino te asinain Pathian lei ah thlarau lei ah hi minung tampi motivate a kan tuah khotu thazaang thazaang sawhsawh si loin thazaang taktak a kan pe khotu ding zan hi kan van i sawm kan van i sawm i kan i lunghmuih ngaingai kanmah zong nih hin kan van i ngaih ngaingai. Tu lio ah kan theih cio bantukin a phunphun in kan cawl kan cang cio hna i kan ṭan tuk nak ah hin pakhat le pakhat phu khat le phu khat ti bantuk zong hi a van i sual sanak tete zong hi kan um pah phah hna le hihi a ṭha lo le in hmuh ding si lo. Ṭan tuk ah hin cun khuacar ah cun hi cu zei thil paoh ah ton ciomi ton pengmi thil common thil khi si ko. Cucaah cun hi bantuk hi a um phung si. A ruang cu Min Aung Hlaing nih ralhrang nih kan ram a kan tuahto ning le kan miphun a kan tuahto ning le a bikin kan ralkap hna a kan tuahto piak ning hna hi minung i doh sawk a ṭha lomi si i mah le hmuh ning ai dang cio, ruah ning ai dang cio, mah le zawn cio kan fak taktak in cawlcangh cio i tel duh si tikah khan phunphun in tu hi ruahnak a dannak te zong um le hihi negative lei in ruat lo in a ṭha lei in ruah i hihi kan i tinhmi a khat ko. Min Aung Hlaing teinak hnga ding i kan view ha strategy le tactic an i dan lulh ruang tu ah khan a si ti khin a ruah zia thiam hna usih law hi bantuk hi teinak dingah unity in diversity timi hi tuchan ahcun lungrualnak ah an hmanmi thazaang cem si. Kan i kan i khat hna lo. We agree to disagree timi khi kan i kan i khat liam hna lo timi hi pom thiam kan hau hna le cu bu cun kar kan hlan cuahmah ri zong a hau. Zeitluk hi kan nungai khah lonak um zongah kal ti ṭhiam ṭhiam kan hau. Cu bu cuti i kan tei hlan lo a kal ṭi ding kan simi tu hi ho paoh i fiang hna usih law kha bantuk te kha biapi tuk an chia hna hlah usih, la hna hlah usih. Cun kam khat lei ah bikin thla kan campiaktu hna tampi an um i Vaurawng ca hrimhrim ah hin biatak tein thla cammi nan um ti kha kan van theih chin lengmang. Keimah pumpak zong khual ka va tlawnnak tete ah hin Vaurawng ca bak ah hin thla ciammam tein kan cam a timi nan um i nanmah thawng khan si lai. Kan ruah lo leng in Vaurawng hmang in kan miphun ca hin rian hrang rian pical taktak ai tuan cuahmah mi hi kanmah lila zong hi kan khuaruahhar tawn ve. Hi tiang kal khawh, hi tiang phak khawh hi kan chun mang zong a si lo i kan zan mang zong a rak si lo nain kan kal ceumo hi tiang kan phan kho i Pathian i damnak kan pek ahcun kal cuahmah rih zong kha kan i tim ko. Le thla kan campiaktu, thlarau in Pathian bia in thazaang kan petu, prophet an si ah, mangmanhtu an si ah, tiah kha zong kha kan ngai sawhsawh lo, kan zoh sawhsawh hna lo kha kha zeital kan dothlennak cah hin ṭhathnemnak thazaang a si hnga maw timi lunghrip nei tein kha vialte kha kan i cinken hna le kha kha hohmanh nih hmailei kong cu kan chim khawhmi a si lo caah khan thazaang ah cang dih hna seh ti cu kan saduhthah a si. Tuzan zong hika hin a min ning tein ka hin Salai Hmun Lian Mang tiin ai ṭial i Saya Hmun Lian Mang kan ti lai maw, Salai Hmun Lian Mang ti maw, auh maw a duh dek a duh deuh hnga. Tuzan a va chim dingmi hi kei cu keimah pumpak hen cun Prayer Ministry ah ciammam tein a thawngṭha bia le a bia a hla a bia a rak ngai cangmi ka si i kai lunghmuih ngaingai mi si. Tuzan zong kan dothlennak he pehtlai in a hmuh a ton a theih a ruahmi tampi a kan share lai ti zong ruahchannak ka nei i lawmh awk ngaingai si. Zahan ah khan CDF Lautu kha au piak thang si lem loin an rak chuak i Vaurawng tlang khan minung tampi nih khua ruat deuhmi nih khan thazaang zong nan rak pek hna le a zoh sawhsawh lo khan kha kha a ṭhahnem tuk. Tuzan zong ah khan kha bantuk tete kha tuzan hi cuti ngaingai in tlang i tarmi kan nei lo. A san herhmi kha a um lulh ko caah khan a bikin zahan zan i CDF Lautu ca i i a van i a van tlolh deuhmi hna nan mah cun van pek khawh a si. Cucun mah duhnak cio ah khan a herh tinak cio ah kan nih Vaurawng nih hin punghman in ti kan i ruah chih pengmi cu mizaw zohnak program kha cu kan nih nih zeitik caan paoh ah mi cheukhat cu bill pek bantuk thlachiar te a pemi zong khan an um. Cucun special deuh in tlang kan au caan zong um. Cucun tlang kan au lo caan zong ah an i relrem caan paoh ah mizaw cu kan zoh kan zoh hna awk pei si cu. Ho kanmah zohtu dang an neih ṭung lo, cozah zohtu zong kan nei lo. Hohmanh bawmtu an nei lo cucaah cun kanmah mipi hi mizaw zohtu zohkhentu kan si ko caah ti i khua a hngalmi nih khan tangka na man thawh peng Khrihfabu in siseh pumpak in siseh kha zong kha zeitik caan paoh ah mizaw zohnak emergency medical team caah khan tangka te van thawh khawh peng a si ti zong kha van chim ka van duh i tuzan hi ciammam tein i seh chihmi tlangtarmi cu kan nei lo nain kut samh khawh a si. Share kan tuah piak u, star kan pe u. Cun kut samhnak he khan cun view zong hi tampi ko rih hna usih. Zeicahtiah Min Aung Hlaing nih hin mipi thazaang hi zor seh ti hi a duh tukmi a saduhthah a si caah khan hi bantuk thazaang i pek lo hi Min Aung Hlaing saduhthah a tlintertu kan si caah khan thazaang pek khawh kha i zuam cio hna usih ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka van duh le Pungbawi kut ah caan ka van chanh cang. Siseh kan i lawm. Tuzaan ah Pathian nih caan ṭha kan pek ṭhan i Vaurawng team le hika hin Salai Hmun Lian Mang kan rak ṭhu. Rak kan zohtu mipi vialte Vaurawng phei share tuah kha kan in nawl tawnmi hna kha kan kaa nih a chim lo zongah hin zan fate a rak ṭhumi hna nih cun mah rian ruah in nan i ruah dingah khan kan in nawl peng ko hna. Cun arfi bor zong kha rak kan pe u ti kha a hauh in kan in hauh zungzalmi hna kha a si. Tuzaan hi Salai Hmun Lian Mang kan sinah a rak ṭhu i anih hi Bawipa nih a rian thiang ṭuan dingah a fial i Pathian rian thiang a ṭuan cuahmah lio a si. Tuzaan ah hika Vaurawng tlang a rak ṭhut tikah hin a sinin mino te a si nain thil tampi bia tampi a sinin kan miphun dothlennak kong le Pathian bia he pehtlai in tampi kan theih khawh lai zumhnak kan nei i a bia ngeih lai hi kan i ngaih taktak mi tampi nih nan rak theih cangmi Pathian rianṭuantu kha a si. Keimah pumpak in ka chim si ahcun Malaysia kan um lio ah hihi alien alien tiah ka auh le kei nih cun ka nau taktak bantukin ka ruahmi pakhat a si. Zei bantuk rian ka ṭuannak poah ah hin a ka bawmchantu, a ka dirkamhtu peng a si. US a phak bak i rian zong ṭuan lo nithum a ti maw kha cu chim ṭhan te lai. Cun Pathian rian ṭuan a otmi hi atu zan lawng bak hi ka theih i keimah zong ka lau tuk. I Bawipa ṭha tuk Pathian nih a rian ṭuan thiang a rian thiang ṭuan dingah a rak thim ve mi kha tuzan ah a thar in ka theih caah khan kaa lawm ning cu bia tampi zong kan van i ruah i zeidang thawng theih vialte nakin tuzan thawng ka theihmi paohpaoh ahcun alien Pathian rian ṭuantu ah Bawipa nih amah rian ṭuantu a rak auh timi thawng ka theihmi nih khan ka nunnak chungah tampi lawmhnak a ka pek i Bawipa min ka thangṭhat. Lian zong pumpak in a cungah kaa lawm i lawmhnak bia zong a sinah tampi ka chim. Tuzan ah bia tampi a sin kan thei lai. Siseh kan i lawm taktak. Voidang i kan tuah tawn bantukin mipi hna le kan khuallian a simi donnak caah kan Morning Star Biakku nih zingka hla van kan sak piak ṭhan lai. A zing deuh cang ti an ti tu hi zing deuh poah hin au har deuh rua. Sinain van kan hnek piak kho peng in kan i lawm. Hello, Pu kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Bawipa hi ti si le a phuahtu hi Reverend Dr. Thanei Fai si. Bawipa nang tel lo cun ṭah le buainak tamtertu men an si. Maw Bawipa nang he kan len cun kan sifah le hruhnak kan philh i ram ro ram car thlam te hmanh vanram ah an cer ko. Hallelujah. Bawipa he an nuam e. Babylon siangpahrang lianngan Nebuchadnezzar hmanh Bawipa lo cun cawtum bantuk a si. Miṭhawng Samson, mingan Goliath, thingbul lungbul men lawng bochan tlak cu Jesuh Khrih lawng a si. Maw Bawipa nang he kan len cun kan sifah na hruhnak kan philh i ram ro ram caan thlam te hmanh vanram ah an cer tawn. Hallelujah. Bawipa he an nuam e. Ṭihnung meipi an chung zongah nang he kan um ahcun pangpar tum dawh chung i lengmi kan hluan. Chiandeih thong chung zong kan ṭih lo. Daniel vengtu Pathian, kan Pathian nih a kan ven zungzal in. Maw Bawipa nang he kan len cun kan sifah le hruhnak kan philh i ram ro ram caan thlam te hmanh vanram ah an cer tawn. Hallelujah. Bawipa he an nuam e. Maw Bawipa nang he kan len cun kan sifah le hruhnak kan philh i ram ro ram caan thlam te hmanh vanram ah an cer tawn. Hallelujah. Bawipa he an nuam e. Ram ro ram caan thlam te hmanh vanram ah an cer tawn. Hallelujah. Bawipa he an nuam e. Ka lawm. Mm. Biakku kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Zing ka thawh ka te ah thangṭhatnak hla na kan sak piak lengmang i kan i lawm taktak. Asiahcun na biaruahnak ah caan kan van thok cang lai i zan zan kha CDF Lautu kha hika Vaurawng tlang ah an rak ṭhu i an hruaitu hna minung pathum an rak ṭhu an biaruah ngaih a nuam. Tampi CDF Lautu kong kha an kan chimh i cu hlan ah kan i fiang tawn lomi tampi kan i fiang. Atu bantukin CDF group tete pengtlang CDF tete hi a si khawh ahcun caan ne ahcun aho cio paoh hi Vaurawng nih an herhnak zawn ah dirkamh i hetchet tiah an hnulei in kan si khawh chung i bawmhchanh kha Vaurawng team nih hin kan miphun cai dothlennak a tuah i lungrual tein hmunkhat ah CNF CNA he ral a dotimi paoh kha bawmh le chanh le dirkamh kha kan rian ah kan i chiahmi a si. Cu lakah CDF tampi amyone le amyone in kan ti a si ahcun kan i lim dih cang ah a cang i hi cuticun a group tete in tlang au piak a si. Atu hi Lautu, Zophei, Zotung ti bantuk tete kha a hon tangmi tete kha an um par i Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun caan kan van zoh lai i anmah le an umnak hmunhma dirhmun zoh in le an cawlcangh ning zoh in zei bantuk caan ah dah an caah tlang kan au i mipi he hmunkhat te ah kan i bawmh lai timi kha an dirhmun an sining zoh in caan kan hngah i Bawipa nih caan a rem a ti si ahcun zahan zan ah CDF Lautu dirkamnak tete ah mipi nih thazaang nan van chuahmi kha 2500 a si cang i an kuat colh cang in ka thei i thaizing ahcun rak hlam uh ti kha hlamnak ah hei chim colh ding kha a si. I cucu mipi nih CDF Lautu nan rak dirkamnak hna kha a si. Kan i lawm taktak. Hi bantukin kan miphun do a thlengmi paohpaoh kan si khawh tawk i kan ṭanpi hna hi a biapi. Hmailei ah caan ṭha tu zoh usih law caan rem deuh in caan sau deuh in mipi zong nih tam deuhpi chaw le va chuah ding in rak i timtuah hna u law kan miphun ca dothlennak a tuahmi paohpaoh hi a si khawh chungin uting nau deuh dirkamh cio i ahohmanh thleidannak nei lo tein khate khan mipi kan thazaang kha phawtzamh cio kha si kho seh ti kha kan saduhthah a si. Zan zan ah CDF Lautu kan sin an ṭhut caah kan i lawm i mipi chawva rak petu nan dihlak cung zongah kan i lawm. Tuzan zong ah hin pek khawh a si i nan duhnak hmunhma ca paoh pek khawh a si. A bikin CD, CNF CNA Special Force ca kha zeidang tlang au kan neih rih lo ca tuzan pek hi pek khawh a si ko ti kha van thanh chih zong kha ka van duhmi a si. Cu lo lawng hlah Dr. Bawi Uk nih a chim cang kan mizaw hna kut ke tlamtling lo zohkhenhnak ah hin phaisa hi zeitik caan paoh ah a herh zungzalmi a si caah siaherhnak a neimi paoh nih kutsemh khawh zungzal si ti zong kha van thanh ta ka duh. Tuzan ah Salai Hmun Lian Mang hi a taktak ti lo cun Pathian rian ṭuantu a si i kan i kawhnak in in cun even Hmun Lian Mang tiin maw sile saya Hmun Lian Mang ti khin upatnak hi kan i pek tawnmi kan i kawhnak a si nain a zei si hmanh sile Salai Hmun Lian Mang ka ti ko a ti a min tiin aa ṭial caah khan Salai Hmun Lian Mang tiah kan hun auh tikah hin mi cheukhat nih a ruahzia thiam lomi nan um sual ah kan i upat lo si loin amah nih aa hammi ning tein a min kha kan auhmi si ti zong kha van chim ta ka duh. I atu cu zeidang zeidang hlan te ah amah nih hawi hlan te ah part one, part two tiin a herh ning in bia cu kan i ruah lai kan kal lai. Vai a pakhatnak ah amah nih a siaherhmi te kan dothlennak kong le Pathian bia in thazaang peknak caan in caan hmannak caan siseh law siseh a lian nangmah kut ah caan ka van in pek. Salako nan thei kho maw? Hello. Kan theih nan aw kan theih. Okay. Asia cun tuzan caan ah hiti bantukin caan ṭha caan sunglawi kan sersiam piaktu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh ti kha vun chim ka duh i cun a pahnihnak ah tuzan ah vaurawng kan upa te le a kan zohtu mipi vialte nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh ti kha a pahnihnak ah chim ka duh. Cun a pathumnak ah atuzan hi khua aiawh in siseh, cun in ministry le community te pawl, Khrihfabu aiawh te pawl in a ṭhumi ka si lo. Keimah pumpak ruah ning te le hmuh ning tiin a chim a rel ding ka si ti kha nan ka theihthiam piak nak lai vun chim ka duh i. Cun a hram lei ah cun si kaw ka chungkhar sining kong te kha Kei ka min cu nan hmuh bantukin Hmun Lian Mang ka si i cun nupi ka ngei cang. Ka nupi hi Pi Siang Len Par a si i cun fapa pakhat te Bawipa nih a kan pek i cu pakhat cu Thangṭhat Bawi tiah kan ti. Bawipa dah ti lo ahcun thangṭhat ding dang hohmanh kan ngei lo cucaah Thangṭhat Bawi tiah a nu hrimhrim ka sin ah a rak phak hlan in ni 40 rawl ei ka ulh. lio ah Bawipa nih min a rak ka pek cangmi a si caah cu ning te bantuk cun thangṭhat bawi te kan kawi ṭha bawi nu ṭha bawi pa ti nan kan auh ti kha kan chungkhar sining kong le cun kan khua saknak hi Iowa State Des Moines khua ah a ummi kan si khua a sa liomi kan si ti kha a tawifiannak tein ka chungkhar kong chim ka duh. Cunin atu zan caan ah hin hika hmun ah ka rak ṭhut tik kan ṭhut tikah hin vaurawng i upa te nih hitin caan van sersiam tikah hin kei zong ka lawm taktak. A caan caan te ah kan i theih caan ah nan caah thla kan cam tawn, thla ka cam ve tawn. Cun cu lawng cu salo nan rianṭuannak hi ka upat tuk hringhran ve ti kha chim ka duh i I Pathian nih a kan sernak ah hin kan hmuh khawhmi Bible ah Rom dal 12 cang ruknak in siseh. Cun in Korin kuat khatnak dal dal 12 siseh, dal 14 chungah siseh. Cun Efesa dal li chungah siseh. Kan hmuh khawhmi cu Pathian nih minung a kan pekmi thlarau laksawng pahrang kan ti lengmangmi gift hi a rak i dang cio. Cu kan laksawng cu a rak i dang cio. Micheu cu lamkaltu le micheu cu evangelist le micheu cu pastor le micheu cu uktu bawi le micheu cu pechantu le micheu cu midang ca rianṭuantu le cawnpiaktu tiah a ti. A chimmi a dihlak kan rel si ahcun phun 17 hrawng a va um. Cu chungah cun nihin ni caan ah hin kan miphun ca rianṭuan zong hi Pathian rianṭuan hrimhrim a si ko ti hi kei zong nih ka pawm i ka dirpi lengmang. I tutan ah a nai hrawng ah lungsia khi Thantlang te pawl an vun kah lio zong ah siseh, cunin Thantlang a kangh te pawl zong ah siseh, kan ralkap hna an thih te pawl, CDF ralkap te pawl, CNF, CNA ralkap ralkap te pawl an thih ka vun hmuh ah hin kan chungkhar te hin mitthli hi a tla ve tawn, rak celh tawn ve lo. I phundang kan chim si ahcun keimah zong thazang ka pek bak. Security ca a va ṭhat le ṭhat lo cu ka thei lo i keimah i ka chungkhar zong keimah i ka nau a hrimhrim hna zong hi a ummi an um hna i a hniang bik te le te zeiruangah an tha a dih caan zong ah hin an lung a dong sual lai tin ka nau le nan tha chia hlah seh kan nu a nau seh keimah ka nau seh thazang ka pek tawn hna chuah duhnak lungthin maw ngei lai u ci a dih dongh tiang in pasal timi cu nan tlik a hau tihin thazang ka pek tawn hna an harnak hi voi tampi an kan chimh tawn i kan ti khawhnak zawn te ah kan bawmh tawn hna ti kha vun chim ka duh i i atuzan hi a pakhatnak ah chim ka duh ngaimi atukar hrawng CNF kan pale nih an rak kan halmi 25 millions Hi 25 millions a tlin khawhnak kha ding caah hin Khrihfabu in siseh, a khua in siseh, pumpak in siseh, ri tukmi kan rak an rak kan hal cio tikah hin kan thawh cio ding caah chim ka duh. I kan theih khual a tlawngmi ka si tikah kan theihmi ka theihmi hnih chun khat hitin bia kan i ruahnak zong ah hin an kan hal pah tawnmi cu biakinn ni cheuhra cheukhat hi dothlennak caah dothlennak caah CNF ah pek hi a ṭha maw ti hi an ka hal lengmang mi a si. Cucaah cu pakhatnak phat pakhatnak te vun chim ka duhmi cu mi cheukhat Khrihfabu cu kannih cu dothlennak hi dothlennak ah pau dothlennak ah hin kan cheuhra cheukhat kan pe kho lo a timi zong an um hi ka theih ngai. Cun a cheukhat cu pek a duh lomi Khrihfa upa zong kan um ti hi ka theih ngai. Kan theih ngaimi. Cucaah hi kong te hi keimah ruahmi le keimah hmuhning te si loin kha base si loin Pathian Bible kan Bible nih zeitindah a chim i zeitindah a kan ṭialpiak timi cherchan tu in ka chim lai i zaangfahnak tan a rak ngaitu zong nih hin a a si lo e a si lo e ti khan ti si loin Bible cacang ka rak chim thluahmah lai. Cu Bible cacang ka vun chimmi te hi ṭha tein rak ngai u law rak i ṭial u law rak zoh ṭhan hmanh. Cu tikah a hmaan le hmaan lo kha a phi nangmah tein kanmah tein kan i chuah ding caah chim ka duh. A pakhatnak ah Laimi nih kan theih lengmangmi cu zeidah si ti si ahcun cheuhra cheukhat ti le cangka te khin na ei kho lo, na tawng kho lo, ti hrawm ro khin thawngtha an kan chim i kan rak theimi nangmah nih ei awk si lo ti lawng te le na fiah khi mah le khi dal thum cang riat in cang hranak minung nih Pathian cu a hlen kho hnga maw a deh kho hnga maw nan ka deh caah nan phun ning pi in Chaser nang nan tong. Hei te lawng te khi khi Bible cacang pakhat te khi kan i ser ṭhan i kan i lak i thawngṭha bia kan chim tawn. A pal maw ti si ahcun voikhat thawngṭha chimnak ahcun a palh lo nain cheuhra cheukhat kong kan zoh si ahcun kan khen lo ngai ti khi a lang. I cheuhra cheukhat hi Genesis in Deuteronomy tiang Moses cauk panga chung hi kan zoh hmasa hman lai. Genesis dal 14 cang 20 nak ah khin cheuhra cheukhat timi a voikhatnak a lang. Cucu ma cu zeidah si cun Abram ti rak si cu lio ahcun Abraham tiah ka chim ko lai i Abraham nih ral a do i a dohnak ah teinak a hmuhmi chungin Salem siangpahrang Melkhizedek kha cheuhra cheukhat a pek ti kan hmuh. Cun a pahnihnak ah Genesis chung ṭhiamṭhiam ah Genesis dal 20 le dal riat cang 20 le cang khat cang 20 le cang hnih ah Jacob nih maw Bawipa tutan ah ka khual tlawnnak ah na ka umpi i ka pa inn ah him tein na ka kirpi ṭhan ahcun nangmah cu ka Pathian na si lai i ka hmuhmi thil chungin cheuhra cheukhat kan pek lai tiah biakamnak a pek i a pek le pek lo cu kan hngal u kan pek lai ti caah a, va a pek zong cu a va pek ko lai cu ti. I a hramthok Genesis a hramthok kan zoh hrimhrim ah hin cheuhra cheukhat i Pathian nih a rak halmi hna rak si loin Pathian a rak dawmi hna minung hna nih Pathian an rak dawt caah an rak pekmi thil a si ti hi pakhat na kan hmuh colh Genesis ah. Exodus kan va phak tikah khin cheuhra cheukhat kong a chim lo. Leviticus kan va phak tikah khin Leviticus dal 20 le dal sarih cang 30 in cang 30 le cang khatnak ah khin a chim ṭhan. Cucu zeitin dah ti cang ti si ahcun nan cheuhra cheukhat nan ka pek lai. Nan saṭil run chungin siseh, cun nan thingkung theitlai in siseh, cun in nan thlaikheu hna chungin cheuhra cheukhat nan ka pek lai tiah a ti. Kha. Asiahcun nihin ni chan ah Bible esteem taktak in tlaih a duhmi unau hna, Bible kha fek tein tlaih a duhmi unau hna zoh hman law a chimmi lakah cheuhra cheukhat ah saṭil run aa tel. Saṭil ahcun caw le meheh le tuu te pawl an zuatmi siseh. A pahnihnak ah thingkung theitlai. A pathumnak ah kan zoh si ahcun thlaici an thlakmi kha hika lio caan ah company ah rianṭuan in tangka rak pek caan a si lo. Tangka an rak pe lo ti kan hmuh. A si ahcun teh cucu nan ka pek lai ti bia pahnih a kamh chihmi hna cu zeitindah ti na cun cheuhra cheukhat kha ahohmanh nih tlanh a duh ahcun cheu nga ah cheukhat a bet lai a ti. Pakhatnak. Cun a pahnihnak ah ti rihmi cu ahohmanh nih cheuhra cheukhat kha a thlen ahcun a pahnih in thil thiang a si lai i a zarhmi ah a cang lai tiah ti. Thlen a ngah lo tiah ti. Kha. Genesis, Exodus, Leviticus kan phan cang. Moses cauk panga lakah. Asiahcun number kan zoh rih tuah lai. Number chungah kan hmuhmi cu zeitindah a chim kan ti si ahcun a tawifiannak deuh ka chim lai. Number dal 18 cang 20 le cang khat in cang 20 le cang kua tiang khi kan va zoh si ahcun number dal 18 cang 20 le cang khat in cang 20 le cang kua. Cu cheuhra cheukhat nan pek lai tiah a ti cang hna. Ahodah a eitu si lai? Ahodah a hmangtu si lai timi kha Leviticus tiang ahcun a chim lo. Number ahcun a eitu ding a chim cang. A eitu ding ca a chimmi cu zeitindah ti ti cun Levi mi cu Bawipa rian an ṭuannak man caah cheuhra cheukhat ka pek cang hna a ti. Number 18 cangkulnak ah i Levi mi a pek cang. Cun a peh rimi cu zeitindah ti ti si ahcun Levi mi hna zong nih cheuhra cheukhat kha an pek ṭhan ve lai khoika dah an pek lai tlangbawi Aaron sinah a ti. Levi mi hna nih Aaron sinah Levi cu a si ahcun aho fa dah a si? Jacob fa a si. Levi le Aaron kan fiang ta lai tlangbawi kan fiang ta lai. Cu Levi nih cun fapa pathum a ngeih hna i Gerson le Koha le Merari timi unau pathum a ngeih hna. Cu unau pathum a ngeih hna i cu unau pathum lakah upa bik Gerson a fa hi tampi lakah Amram, Moses le Aaron le Miriam te an pa a um. Kha Aaron kha Aaron fale lo paohpaoh ahohmanh tlangbawi an si kho lo. Naten Levi fa atu i ka chimmi Moses te chung, Koha te chung, Merari te chung vialte kha Levi an si. Cu Levi vialte nih Aaron fale kha an pek ṭhan hna lai ti kha a eitu ding a chim ṭhan. Number 18 ah. Cun Deuteronomy chungah zeitindah cu Pathian bia cu zeitindah reform a tuah ṭhan, a rem ṭhan i a chap ṭhan rih i a kan ti ṭhan rih ti kan hmuh kan chim si ahcun Deuteronomy chung a kan chim ṭhanmi Pathian bia Deuteronomy ahcun zeitindah a kan ti cang ti si ahcun 12 chung kha va rel law Pathian nih cu cheuhra cheukhat chungin a eitu hnga ding a chimmi cu pakhatnak ah Levi mi, pa ngei lo, ngakṭah, mipem, cu vialte hna nih cun nuhmei an ei lai tiah a ti. Deuteronomy 14 22 in 29 tiang kha rel hmanh. Ka, ka chim nawl ṭhan lai. Deuteronomy 14 22 in 29 tiang ah. Cun cuka zawn te a biapi tukmi Bible a chimmi te cu zohhmanh a Bible kan rel piak hna hmanh lai. Deuteronomy 20 14 24 in ka rel lai hi. 24 in 26 tiang ka rel lai. Bawipa nan Pathian nih thluachuah an pek tik hna ah Bawipa nan Pathian nih a min umnak dingah a thim laimi hmun cu a hlet tuk caah nan caah khuallam a sau tuk caah cheuhra cheukhat cu nan i phorh khawh lo ahcun tangka ah nan canter lai i nan i ken lai i Bawipa nan Pathian nih a thimmi hmun ahcun nan kal lai i nan duhmi paoh ah nan i hloh lai. Cawtum maw, tuu maw, misurhang maw, zu maw, nan hawtmi paoh ah nan hman lai. Cun cuka ahcun Bawipa nan Pathian hmaiah nan ei hna lai i nan i lawm lai. Nanmah he nan chungkhar he. Deuteronomy ahcun Bawipa nih nan cheuhra cheukhat bak kha kum fate in biakdang hmun ah nan va kalpi lai i nanmah bak nih tangka um lo caah nan phorh khawh lo ahcun tangka nan canter lai i caw le tu le nam ah nan va thlen hna lai i nan hawtmi rawl paoh ah nan va hloh lai cu nan ei khawh ti cang ko hna hi. Hi Bible te zong hi kan chim kan, kan chim bal theng lo lai mi nih. Cucaah a eitu panga a thim hna pakhatnak anmah chungkhar, a pahnihnak Levi, a pathumnak mipem, a palinak ah ngakṭah, a panganak ah nuhmei. Hi panga nih hin hi cheuhra cheukhat hi an ei lai te fiang tein chim cang. Cun Deuteronomy 26 12 nak kha rak zoh ṭhan dih hmanh. Zei a ti? Kum thum dan ah cun a ti. Kum thum dan ahcun cu rawl cu cu biakinn ah kan ti ko lai cu raithawinak hmun ahcun si loin nan khua chung bak ah nan chiah lai ti kum thumnak ahcun. Cu tikah nanmah nih nan ei lai ti ti lo. Kum fatin te pekmi le kum thum pekmi he aa lo lo. Kum thumnak ahcun Levi mi le mipem le ngakṭah le nuhmei nih an ei lai, pali nih an ei lai tiah ti. Deuteronomy chungah kha. Zian hin ni chan ah thawngtha kan chim i cheuhra cheu hi na ei kho lo eh a ei tu ding na si lo eh ei nak hmung um bal lo eh kan ti. Bible hi Pathian bia Bible hi kan base bal lo. Kan duhmi cacang pakhat te kan rak theih tawnmi kha kan lak i kan kalpi tawn. Kha kha cu kha ta khan va um selaw. Cun khoika dah kan va phak rih Moses cauk cu kan hmuh cang a fiang cang. Kan va hmuh khawh rihmi hna cu Samuel ukhatnak dal riat cang hlei nga nak hi va rel hmanh. Samuel ukhatnak dal riat cang hlei nga nak ah zei bia dah chim ti si ahcun Israel mi nih siangpahrang kan duh tuk ee ti an au i cu an au lio ahcun Samuel nih a tawinak in cun nan thei dih cangmi si ca u le nau hna Siangpahrang bawipa nih an pek hna tikah a ti phung le phai a serpiak hna a chimmi hna cu nan cheuhra cheukhat le nan fanu nan fapa hna le kha a lak lai i a rianṭuantu hna ca a hman lai tiah ti cang kha. Cheuhra cheukhat kha miphun rianṭuannak an rak hman. Nihin ni chan ah Bible rel huaha lo piin Pathian bia rel huaha lo piin kan miphun rianṭuannak ah cheuhra cheu kan hman ding si lo a cu e kha bang e kan a khoika Bible cu cang dah an char hnga tiah le thei awk um lo kan char hnga ti le thei awk um lo Bible cu cang kan pek dih hna hi Cu tikah cun miphun rianṭuannak ah an hmaan ti kha Samuel nih Saul siangpahrang a kai pak ah cuticun a tuah lai timi a chimhmi hna si. Ha, ka bia sau so lai pai hnih in kal a hau lai caah chanrelnak 30 chanrelnak uk hnihnak dal 30 le dal khatnak cang nga nak le cang ruknak ah kan hmuh ṭhanmi cu Judah mi hna BC 716 in BC 687 hrawng ah uktu hi Hezekiah siangpahrang a si. Hezekiah siangpahrang nih hin cu Judah mi nih an thlau cangmi an philh cangmi cheuhra cheukhat kong kha update a tuah ṭhan. Jerusalem ah ratpi ṭhan u. Lantak puai an tuah hnu Jerusalem ah chia ṭhan u. Israel mi an kal tak hna. An kal Pathian an rak kal tak tikah tiah a ti hna. Cun Nehemiah kan zoh ṭhan tik Nehemiah dal hra cang 30 le cang riatnak kan hmuhmi cu Levi mi zong nih kholh lomi a kholh in an rak kholh lomi tangka kha nan kholh cang lai tiah a ti hna. Nan kholh lai nan kholh tik zongah Aaron fale nih an in zulh hna lai ee tiah a ti. Prophet Amos kha cu BC 783 hrawng si i atu i Hezekiah hlan chan ah khan a rak au cang. Amos dal li cang li khi va zoh law Gilgal ah sual u Bethel ah kal u law sual chinchin u ni thum dan ah nan cheuhra cheukhat cu biakinn ah ratpi u tiah a ti. Bawipa nih khan zei ruangah dah mata cun a ti hna. Bawipa nih a sik cang hna cu. Kha. Kan nih nih nihin ni chan ah Malakhi cu BC 580 in 400 karlak te a ṭialmi a si i kum 20 karlak Jerusalem a ro i an rem ṭhan hnu ah tlangbawi hna nih Bawipa rianṭuan an daihthlan caah cheuhra cheukhat kong Laimi nih kan duh tukmi Bible cacang kong kha a chim. Cucaah cun tuzan chan ah hin chim ka duhmi cu kan Bible ah cheuhra cheukhat kong kan hmuh khawhmi hna hi a tawifiannak in anmah le chan ning cio tein reform an rak tuah, an rak thlen, an rak rem lengmang i nihin Bible bak ka base lai tiah a timi unau hna. Cutin ka ti tikah Bible cheuhra cheukhat pe hlah u ka tinak si lo. Bible bak ka base lai a timi kei zong cheuhra cheukhat a pemi ka si cheuhra cheukhat pe u tiah a au pemi ka si bak. A si ahcun cheuhra cheukhat cu tangka nan pek lai timi Bible ah kan hmu bal fawn lo i Bible ning tein cun a si kun ahcun ta zeitin dah kan tuah ne lai pakhatnak. A pahnihnak ah Levi mi caah ka pek hna ti nihin Laimi lakah pastor cu Cinza e Zathang e Hlawn-ceu e Thangngan e hei te hrawng lawng te kan si le Levi kan si fawn ṭung lo le aho dah ei taktak lai a si ahcun teh hitin ka ti tikah hin bianek in ka chimmi si loin Bible bia ka lakmi a si. Israel mi hna nih an miphun rianṭuannak ca zongah an rak hman bal i Cun in an Levi le an tlangbawi hna ca zongah an rak hmang ko ti a lang caah nihin ni CNF CNA kan pale nih atu i 25 million kong ah Khrihfabu an kan hal tik zongah hin zei khom hmanh si selaw a vei Bawipa chaw si le vei a si le ti phun tein lung in hiarnak lungdiriam lonak ngei khin lo tein kan miphun caah a si. Ṭha tein pek khawh rak i zuam u. Kanmah zong Nizan an kan halmi kan pale nih an kan halmi an tukmi bak kan nih kan Khrihfabu hi DCEC ti sile nizan general meeting ah biakhiah an kan tuah bak cang. An kan hal ning tein pek siseh kan ti. Kan pek bak cang lai. An kan hal ning te bak in biakhiahnak kan tuah cang. Cucaah kan Khrihfa upa hna, kan pastor hna, upatmi nu le pa vialte hna, hi Bible cacang kan pekmi vialte hna kongkau ah hin ṭha tein khua ruat u selaw atutan kan dothlennak kan fakpi in kan tha zong zong chuah u sih. Cun a pahnihnak te ah a donghnak ah a paing khatnak a donghnak cu si selaw I kei hi Facebook a hmangmi cu ka si lo i thong hnih le 13 ah Facebook ka ka phiat i ka hmang ti lo ka caan a ka cuh ti ruang ah sin ka caan ka tam tuk ah ka chuh i Facebook hi ka kal tak i ka hmang lo i atu ah hin miphun ral do a ṭha lo ee ral kan do ding si lo ee kan ngaithiam ding si ee ral do cu Bawipa nih duh lo e ti hrawng in tlang kan au i Kan chim kan phuan ngak thawng hi a thang ngai. Zeidah chim ka duh ti si ahcun cuka zawn te ahcun lehnak tuah kan duhmi hna cu zohman law America America ai America ram dirhmun in ka chim lai a dang ram cu ka thei lo caah Malaysia in US kan rat lai ah khan OPE maw si maw lawa ka dik a si ka philh tik cang. Min an kan thuttermi cu zeidah si ti a si cun America ram nih ralkap tlak in au hna selaw raltuk in au hna selaw na kal lai maw timi an rak kan thut ka kal lai timi lungtinnak min kan rak thut pakhatnak. Cun America ram kan rak lu bak social an rak kan pek bak ah khan I-94 sorry, sorry, sorry I-94 rak kan pek ah khan an kan thutter i voi hnihnak a voi thumnak America citizens kan phit tikah khin yes le no timi ah sawmlinak 42nak le 43nak hi a si rua ka ti yes le no ah ka ka palh lo ahcun Cuka ahcun aa ṭialmi cu 42nak ka chim hmasat si ahcun America ram law nih raltuk ding caan hriamnam i tlaih ding ca in in au selaw zeitin no le yes ti si le yes kan rak ti dih ṭung. Yes ti lo ngah ṭung lo. No rak ti lo na sung ko cu ta citizen cu. Cun na pahnihnak ah 43nak ah an kan ti rimi cu zei an ti? America cozah nih hriamtlaih a si lomi ralkap rian in o si lo teh zeitin na kal lai maw ti si le. Yes kan rak phit dih ṭung. Yes ya cun America ram caah raltuk cu yes kan rak ti i Chin ram caah kan nu Chin ram a simi caah raltuk cu Pathian nih a duh lo ee raltlak cu Pathian nih duh lo ee ti rong in kan vui kan vai kan chim kan phuan i kan au kan khuan len mi hi unau America ralkap si cu America ralkap va si hriam va tlaih i mi va thah cu Pathian nih khin hme deuh in hmun Chinmi caah hriam i tlaih in tahchunhnak hriam hman kan i tlai rih lo cu mu atuan mi va thah a ṭha ka tinak si hrim lo mu kan lungput ka chim duh bia Atu kan pale nih an kan auh hnawhmi le kan pale nih an kan sawmmi cu nan chawva te pe u, nan nan thaw uh, nan chawva te nan hmuhmi pe u ti si. America te pawl le bang ahcun test in an mah nih direct bak in an zuh. Kei zong thawngtha ka chimnak ah a caan caan khom a chel ahcun ka chim pah tawn. Kannih cu zumhnak in a kalmi kan si caah lakha in cun kan hmuhmi um lo nain Chinleng Club lei in pakhat khat a si ahcun zanga hna an kan hal ahcun kan nu zangfahnak tein kan miphun caah hin zanga lawng cun ṭial hlah a tam deuh khan rak ṭial tu kan ngeihmi um ahcun a tam deuh in rak ṭial hei ti bantukin Cucaah atutan ah hin sawm kan duhmi hna cu online cungah kan miphun ca ral tuk a ṭha lo ee, vei tuk a ṭha lo, ral kan ti tikah Jesuh nih a kan cawnpiakmi chungah hin a kan thatmi hriamnam in kan ral a um, a kan huatu kan kong a kan ceitu ral a um, chunglei in a kan daw lotu ral an um. Jesuh nih hin lenglei ral nakin chunglei ral hi tam deuh in a kan cawnpiak ti tu hi atu hi kan huat hna caah kan dohmi hna si loin Anmah nih an rak kan doh i kan i vennak caah a si. Kan theih awk zungzal ding caah Kawl acozah ralhrang nih hin Kawl ralhrang nih hin a doh zungzal cu C pathum a si. C pathum C pakhatnak cu Chin, a pahnihnak cu Christian, a pathumnak cu church. Churches kan ti lai maw? A doh zungzal caah hin. Zei khawm man sasalaw i he i lunghrinnak le lungvaivuannak um loin tutan kan pale nih an rak kan tukmi an rak kan phawt ciomi tuanvo cio ah hin zei khawm hmanh na si selaw thatho taktak in pe cio hna usih. Kan ngeihmi zong si loin kan ngeih lomi tiangin pe hna usih. Kan ngeih lomi timi cu kan hawi zong kan cawi ko hna lai. Do cawi hna usih law kan cham ṭhan te lai. Ke zong hi nikum nikum i an rak au ah khan do cawi bakin do cawi bakin ka rak pek bak ko nikum kha. Minung pakhat nih thong khat cio rak kan rak kan cia ah khan do cawi bakin ka rak cawi bak ka rak pek bak ve. Zeiruang ah kan miphun caah a si ti kha hi pahnih te hi kan cheuhra cheukhat pek caah aa laklawmi unau le Khrihfabu le zumtu hna caah ṭhahnemnak a ngei hnga maw tiah pakhatnak ah cheuhra cheukhat umtuning chim ka duh i ka van chimmi ka si. A pahnihnak ka chimmi cu zeitindah America ram nih citizen kan phitnak ah hriamtlai ding caah na lungtling lai maw kan ti. Yes, yes tiah voi hnih tiang kan rak ti fawn ṭung i Laimi caah raldo cu ziah na duh lo timi kha kan duh ding pei a si cu kan nu Chin, Chinram caah cun timi kha a pakhatnak ah vun si a pat khatnak ah chim ka duhmi a si. Lawmhnak tampi ka ngei kha cu vial cu siseh mu a sau pah cang. A ṭha tuk e Alen. A ṭha taktak si. Pu Alec khi sik na hau. Zei ruang ah dah hi tluk i a ṭhami hi tuzan lawng ah na rak chuahpi? Kai ret hme cu. Nai ret. Okay. A herh cem caan ah chuak te seh ka ti caah. Okay. Kan i lawm taktak a ṭha tuk. Asiahcun atunai a chimmi kha yes, yes or no. Pu Van, tuzan cu yes night si. Okay. Yes night. Yes or no? Yes. Yes. Pu Alec, yes or no? Yes. Yes. Pu Thawng, yes or no? 10 years, 10 years. 10 years. Yang Yang, yes or no? No na mute. Yes, ke yes mete. Okay. Betty, yes or no? Yes. Yaku? 100 yes. 100 yes. Okay. Dr. Boy. Na um maw? A ṭha kho taktak si. Pu Thawng nih 10 years bak a pek. Biakku nih 100 years pek e. Biakku nih an tei viar hna. A mak taktak, mak taktak. Kan i lawm taktak. Kha, kha vial kha sui phasela update cu kan nei lai ka zum lo le. Kan nei el maw? No. No? Okay. Pu Thawng? Yes or no? Ei nei lo he. No ti cha tu dan. Update kha khai zahani lautu nan rak au mi kha cheukhat ka tlolh mi te pakhat pahnih te um le U Sui Hnin Hnaring CDF lautu ca pi tuk ve mi si ca te dor zakhat van ruam mi um Pu Sui Hnin Hnaring a si. Cun ka hin Robert Kio Leitak CNA Special Force ca dollar zakhat kut rat mek chung hna usih. Cun um rih ka hin um rih. Um rih, um rih, um rih. Oh. Amei khan van. Raltei Leitak Indianapolis ummi Raltei tei Leitak dollar zakhat rak lut mi um rih. Kut beng rin hna usih. Nan huam na lo khan beng hlah u, huam u, kut beng tal cu. A sunglawi tuk hi. Nai hrawng hrang a van thawh lengmang mi kha ho na si a thei mi nan um ahcun vei Nan credit ṭha taktak la vaurawng ah hin. Na hrawng hra van thawh lengmang mi pakhat a um. Voi dah. Thantlang khuapawng te an khua si. Tlang rua si ko kha. Oh. Kha Betty. Nangmah na min pai pan ka van hal. Dr. Bawi zaangfah te ka hal ṭhan ta hman. Nai hrawng hrang ah van van a phrel lo te nai hrawng hrang van thawh lengmang mi um. Ka zok zok in chim u, zok zok in chim u, caan kan ngei lo he zok zok ten. Hrang lian ti phun na si hnga u. Ka thei ve bak lo. Kha si dia mei seh biakku seh. Thei ve lo. Ah, si cu. Yang te. Hil. Ah, kan nungak pawl hi tu hi. Bai. Ah, tlang rua. Tlang rua khama. Tlang rua, hau. Mang Lian Ceu sama. Ah, thiam deng mang. Ban pe, ban pe. Te long si. Oh, Mang Lian Ceu te man deng mang. Alai fang te kha. Alai fang te kha van rem hau. Van rem ni ko. Mang Kep. Mang Kep Ceu. Biakku. Mang zei ceu. Thei ve ti lo. Mang bik ceu ti. Mang bik ceu, okay. Hi cu thei cang u kha si ahcun mang vel ceu. Tlangrua. Mang vel ceu. Oh, oh, oh. Oh, kha. Cu ti hlah u. Mang vel ceu tlangrua nih khan dollar khat na hrawng hrang ahcun na van fel cem bak si. Kan i lawm taktak. Kha kut beng rih hna usih. Le si. I vaurong eh tu kha ka van chim chung khan man lut sak mi um hai um hai hi. Uh, Mang Khup Ling Leitak tuzan hi Leitak an puang. TNA ralkap ca dollar 40 ka kut beng rih hna usih. Cun uh, Sung Iang Sung Iang ti dong si le min ka di dang um lo le dollar 50 kut beng rih hna usih. Kha nan kan zoh sawh lo le kan i lawm tuzan a van chimmi kha a ṭha taktak mi si tu lio ah cu kan herh cemmi atu lio ah cu kan herh cemmi cu kha si le kan i fiang cio ko lai dah ka ti le ka bia sau sual la cu vial si ko seh pamuai. Kan i lawm taktak. Ah, bia ṭha tuk le caan kha kan van ui deuh le part 2 kha tlawmpal van kal ding lai. Ah, siseh. Iang iang nih hla van in sak piak ta si aw. Alian ani hi na gospel singer hmunkhat te Pathian rian ṭuan ṭhing zong nan si. Betty he hin te nan i zul bal maw? Betty hi kan i zul rih lo. Biakku le Betty hi lei lei Atu te tam te nu mi na va tun khawh ahcun rak in zul ve cang ko lai cu he cang in ready ko he. Keimah caan ma? Oh, yang yang na si ko nangmah caan si ko he. Holh mi khat. Tuzaan zong siapa he kan van i tong le a luan ciami ah khan cun Hakha khan rian kan rak ṭuan ṭi hna le ngeih zong a van um tuk le ram a ṭhat ṭhan tikah rak kan tlawng ṭhan te timi zong he kan van sawm chih le tu ka van sak dingmi hi kum 70 le maw kum 80 timi hla si. Mah hla phuahtu hi Sia Ṭial Uk a si. Zate thazaang la ding kan sawm hna. Tlang a chuak cerlian e ni nu te khi zong hman zan lei ah a lia chan e tlang chok hlei le senri bingbir par dawh hna zong e an ziam i an ṭil e. A ni le caan phak cun an luat kho hrim lo e Bawipa i caan ser cia cu. Hi vawlei minung zong thihnak caan a tin cun a zamtak kho kan um lo. Bawipa i caan rikhiah ni a tlin ni ahcun zawt le fah zong tuar loin micheu cu e an thi i an nunnak a liam i pangpar bang an ṭil e. Micheu cu e vanlawng tilawng le maw tlanglawng mawṭaw cung zong in an thi. Nihin kan nunnak le thaizing kan sining zong hnabei in lengmi kan si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, an ni le caan ah tlin cun. Kum 70 le maw, kum 80 chung te law, kan khualtlawnnak ram vawlei. Inn ṭhan. Sorry. Inn ṭha le maw lo ṭha, thil ṭha kan ngei kan ti, siseh caan sau hmang lo in. Micheu thihnak thlan mual a liam takmi an um, micheu sung zatlak an tong. Micheu hna cu bawi le uktu dirhmun sang ah chikkhat cu an phan nain micheu cu an thih tak, micheu cu tang an ṭum, duhtlin lonak ram vawlei. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, an i le caan ah tlin cun. Kum 70 le maw, kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Chiatserh cia e vawlei ram kan len lio ah hin zawt le le maw fa nak nih innchungkhar kifu in a kan panh dih tawn e micheu nunnak tiang a liam. Nihin ah e nu le va lungkhat in kan leng thaizing ah ṭianmi kan tam. Nihin ah u le nau thaizing ah thihnak nih ṭhennak vawlei ram a si. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo zong ah ṭhennak caan cu kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, a ni le caan ah tlin cun. Kum 70 le maw, kum 80 chung te lawng kan khualtlawnnak ram vawlei. Jesuh chimchung bia bang ralring tein um u, a ni le caan tlin hlan ah. Mei in zinan rawn cia le maw timh cia tein hi vawlei caan hmang usih. Mifir le damiah bang a rat hlan le vel ngei innka an khar hlan ah. Thihnak khan pin nunnak thlarau chingchiahmi nun van nunnak cu pan usih. Kan duh zong duh lo zong ah nikhat cu kan thi te lai. Kan sian le sian lo. kan phan lai. Mirum zong an luat lo, mifim zong an thi lai, a ni le caan ah tin cun. Kum 70 le maw, kum 80 chung te law, kan khual tawnnak ram vawlei. Kum 70 le maw, kum 80 chung te law, kan khual tawnnak ram vawlei. Pathian nih sunparnak co seh kai law. Kan i lawm, kan i lawm, yang kan i lawm tuk. A sia cun bia kan van peh ta rih ko lai. Part two nak kan van ngai lai i cu hnu tu ahcun kan siherhmi um seh le ha zong kan i hal ṭhan te lai. A siseh, a bawi bawi ṭha bawi ṭha bawi pa ka van ti cang lai. Ṭha bawi pa na bia ngaih kan duh ko rian le a voi hnihnak van peh rih phot law. Cu hnu ahcun caan kan hmang ṭi ṭhan te hna lai. Nangmah caan siseh. Si, lawmhnak tampi ka ngei. Thiamah in iang ngai um taktak mi he aw van theih ṭhan cu a thar tein Hakha AG ah an rak kan sawm lio ah ani kha singer rak si. Zingzan te na fim zong fim tuk cu lio ah cun i ngiang timi hi rak thei tuk rih hlan ka si. Thar tein ngai um tuk dam tein kan um si ahcun kan i tong ṭhan te hna lai cu. Siselaw a pahnihnak ah atutan i kan dothlennak ah kan pa le CNF lei in tha 10 25 millions an rak timi chungah hin anmah zong nih an chim pah lengmang mi cun in mipi zong nih hin kan ruah awk a herh ko rua tiah ka ruahmi cu nan thei dih ciami zong aa tel lai. Vawlei cungah ram ṭhawng an timi hna khi tahfung pahnih an ngei. Cu tahfung pahnih tein an tah hna i a pakhatnak cu zeitluk in dah an policy a ṭhat ti kha si. A pahnihnak an tahmi hna cu zeitluk in dah an ralkap an ṭhawn ti khi a si. Cu pahnih te cun tahfung an tah ko hna. I chim ka duhmi cu nihin Laimi zong hi Chinmi zong hi nihin ni caan ah America ah ting hnih an um ee, ting khat an um ee, thong 30 cu vial ah cun an um ee, ramdang ah cu vial cu an phan ee ti hi kan ṭhawn le kan dernak tahnak ding caah hin a rak si tuk lo. Nihin tlangcung kan unau hna siseh, Min Aung Hlaing hrimhrim nih siseh, a kan tahnak cu zeitluk in dah an policy a ṭhat, zeitluk in dah CNA, CNF an ṭhawn ti khi an kan zoh zungzal ko. Cucaah nihin ni caan ah khin CNA, CNF kan ṭhawnter lo tikah Ahodah a der ti si ahcun CNA CNF an der lo. A dermi cu nangmah le keimah kanmah hi kan si. Cucaah CNA CNF hi biatak tein tha kan chuah i tha kan pek hna a herh. Miphun ralkap an si bantukin anmah le ti khawhnak cio tein kan hnu a liam ciami zarkhat ah khan Pu Zing Cung kan president Pu Zing Cung te he ruahnak caan ah kaa tel ve i a kan chimmi lakah ka theihmi zong van chim zong ka duhmi um. Nihin ni cu 25 million in kan halmi chungah kan zei zei caah dah a bik in an rak i tinhmi a si ti hi a kan chimmi chung tein Nihin Laimi Chinmi hi ralhrang pawl kan doh hna dih in zeidah tuah rih ding a um ti si ahcun AA pawl AA khi zo selaw Palewa ah an ka nih cun kan ram an kan ti lo cu an ka nih kan ram an ti lo nan an tuahsernak nih kan ram a si tiin an kilven cang cu tu Palewa khi Palewa ah sakhan an chiah, Palewa fingtlang ṭhaṭha ah sakhan an chiah cang. Cun Kawl ralhrang nih le na duhnak paoh ah na um kho tiin zalennak a pek fawn hna. Atu ah khin CNA kan pa le nih khin CNF kan pa le nih khin AA khi kha an ngam maw an ngam tuk. Do an ngam maw an ngam tuk. Nain atu ah khin kah ding ca le tuk ding ca sasalaw ralhrang pa a lawm tuk lai cu. Tlangcungmi kanmah le kanmah kan i doh mi kha a hmuh lai a kut beng ko lai. A lawm tuk lai. Sinain CNF kan pale nih le ka te in kan ram a si thong hnih le 16 in smaw kha khika i ral do an cawlh cang kha. An ka tein chuak u law chuak u law an ti hna nain atu tiang khi an chuak duh lo khi. Cucaah nihin ni chan ah hin hi ralhrang pa kan tei bak in hin uh, CDF lei kan unau hna zong nih hin rak ka thei sual hlah u law ka bia te khi nan biapi lo ka ti nak salon a biapi tuk. Nain CN, CDF kan unau pawl hi hi ralhrang kan doh dih in hin cun a hmailei zeidah kan tuah lai timi AA lei kan i hoih te a hau lai tiah a timi hi atu tiang ahcun ka theihmi um rih lo. Nain nihin CNA CNF kan pale cu atu kan meithal hi ralhrang pa sin i kan sawhmi kan meithal hi ruah lo pi bak in hi ral a dih in AA lei zakhan lei so kan hau te lai kan herh te lai. Ti cu a fiang. Cucaah cu kan sawh khawhnak hnga ding caah anmah cu ralkap thong 30 an ngei. Nihin kanmah hi ralkap thong hra tal kan tlin a herh e ti an ti lengmang mi. Cun cu do khawhnak hnga ding caah cu i ven khawhnak hnga ding caah cun 25 million kan herh e ti an kan ti lengmang mi a si. Cucaah cun dawtmi ka miphun hawi hna nu le pa hna Kan Bible ah zoh hna usalaw miphun a dawtu hna khi Nehemiah te pawl, Moses te pawl, Samuel te pawl kan chim ding tampi an um. Cu hna pawl an miphun an dawt ning hi khuaruahhar bak an si cu. Moses kha zoh hmanh a miphun a dawt tuk ah dakaw Egypt mi pa thah ko cu. Samuel kha zoh hmanh a miphun a dawt tuk ah pei siangpahrang aa kah bak kha Amalek siangpahrang aa kah bak kha amah nih a sam dih cikcek a sam dih cikcek cu tiang tuk miphun mitha a tha ka ti nak salo ei miphun an dawt i an miphun caah zeitluk in dah an thin a rak hun zeitluk in dah rian an tuan Nehemiah te pawl lebang cu zo law a miphun Jerusalem kulhnak vampang le kutka vialte mei nih a kangh dih cang ti thawng a theih tikah rawl ul bakin ka ṭap ee ti cu. Nihin ni caan ah hin hi kan hnulei Thantlang a rak kangh ka te hrawng ṭal khua an rak kan khangh piak ka te hrawng kha Kei cu Facebook cu ka hman lo nain ca ahcun ka ṭial pah tawn nain hi news a nganmi a va phak le phak lo cu ka thei lo. Viber hrawng tuk in ka umnak kan ṭialmi cu si le. Pathian rianṭuantu Chin miphun hna kan thawh a herh cang. Rawl ulin thla kan cam a herh cang. CEC USA kan pale le siseh, CBC USA kan pale siseh, kan au cang u. Kan chuah a herh cang ti hin ca hi he te ka rak ṭial bal cang. Thla kan cam lai hmun khat ah zian nan ni pawl te nan cam maw tiah na ti an kan ti men lai nan ka hal men lai nain atu doctor boy doctor boy te pawl hi le kanmah pawl hi kum fatin ten Chin Prayer Ministry ah rawl ul in miphun caah thla kan cam peng. Keimah zong ka crusade le adang he aa ton lo ahcun ka va kal tawn. Rawl kan ul, cincik thla kan cam. Culong cu silo, atu kan ministry, keimah Indiana i Hebrew Group Ministry, kan ministry khi thlakhat ah voi khat zan khuadei bak miphun caah thla kan cam peng. Thlakhat ah voi khat zan khuadei bak kan it lo, thla kan cam peng. Ha. Ralhrang pa nih a kan kah hlan rimrim in atu kan chairman cu Pu Mang Cung Lian Teolo kan ti i amah nih cun a kan hruai. Thla kan cam peng. Miphun a dawtu hna catluk in cun rian an ṭuan ko. Cucaah nihin nu le pa vialte hna, miphun a dawtu hna ralkap hna nih uknak lei ralkap kap kan pale hna nih he tiah kan ti khawh tawk te sui le ngun chaw le va an kan hal. Vaurong kan nu le kan pa hna nih an kan ṭhut hnawh le an nupi le an fale caan pek ding tampi um. Rian tampi ṭuan ding ummi lakah a An kan ṭhu piak le. Anmah ca ko, anmah ca le anmah zal chungah a lutmi bangin an kan au hnawhmi tikah hin zei khom a si hmanh ah kan tangka te atutan i an rak au tlang an rak au ṭhanmi te hi fakpi in chuah hna usih a sau tuk zong rau hna hlah usih ti hi som kan duh hna. I Palewa cu ka chim Palewa cu a hmunhma cu ka va phan bal lo nain kan pale nih kan Laitlang kan ramri umtuning kan Chinram a theimi kan pale hna nih an chim ning ahcun Palewa cu Laimi Chinmi kan caah tilawng aa dinhnak ding caah hmun a ṭha bikmi pakhat pakhat te ka khat te lawng kan ngeihmi lam pakhat te lawng si e ti si. Vawlei cungah Laimi nih hmailei chan kan ram a ṭhat tikah cinthlak nakin kan hmuhmi vialte bala hra vialte thingthei le hanghnah vialte Kan far kung te pawl, kan far thing te pawl zong in ramdang ah kan kuat khawhnak hnga ding caah lam pakhat te kan ngeihchunmi tingbaw in kan kuat khawhnak hnga ding kan ngeihmi cu Palewa lawnglawng si. Nan theih dih ko ta nu le pa hna, u le nau hna. Vanlawng in thil an phorhmi nakin tingbaw in thil an phorhmi pei a tam deuh khi ti. Cucaah hi kan Palewa vennak ding caah Hi Palewa zong AA kut in kan lak ṭhan khawhnak hnga ding caah tiin sadu an thahmi hi sadu kan thahmi hi fakpi in ruah piak hna usih law fakpi in tha chuah piak hna usih sawm kan duh hna. Cutin a si lo i kan Palewa pi AA zong nih a duh tukmi cu India he ramri i peh duh tuk. India he ramri ramri innpa ram si a duh tuk ve. Hi Palewa lawng khin pe khawhnak lam a ngei ve. Aa cu bak ve cu. Aa cu bak ve mi hmunhma a si ve te kan i cu bak ve mi a si tikah nihin tlangcungmi kan unau a dang pawl cu hi ralhrang an doh dih in raltuk ding an nei lo. Kan nih Chinmi cu hi ralhrang kan tuk dih in hi dirhmun in kan kal rih a si ahcun raltuk ding kan ngei rih. Fakpi in doh ding kan ngei rih. Hihi kan lungthin chungah i chia in, thla kan camnak zongah i chia in, hihi hmailei khua kan ruahnak zongah i chia in, fakpi in ṭan kan lak a herh. Cucaah cu a kal khawhnak hnga ding caah cun miphun ralkap National Army kan ti lengmang mi CNA CNF kan ṭhawnter lo ahcun a si kho lo. A dang CDF kan unau hna nih khitiang planning an ngei le ngei lo cu ka thei lo i an va ngei khawh si cun a ṭha tuk so. Lawm ding CDF nu le pa hna zong u le nau hna zong nih cutiang bak in cun hi ralhrang pa din kan meithal hi zakhan lei kan sawh caan a phak ti zong ah hin kan tha chuan hau si ti hi sawm kan duh hna. Cucaah kan miphun ralkap a simi CNA, CNF thazaang pe hna usih. Nihin ni caan ah kei cu tu hi chunmang bantukin khua ka ruahmi cu tukar hrawng cu Lai miphun kan i fonh khawh lo ning le Chin miphun pakhat ah kan i fonh khawh lo ning ka ruah tikah a ṭhawngmi ralkap le upatmi ralkap kan ser rih lo caah si ti hi ka ruah. CNA CNF hi rak ṭhawng hna selaw miphun nih ṭih bakmi upat awk ding kan dihlak in kan pem lai lo. A pemmi hnih khat nih lung aa rualmi hnih khat nih kan ṭhawnter ahcun hmailei chan ah hin an ṭih ko lai. A caan ahcun ka chim pah ṭheo tawn. Hriamnam aa tlaih lomi Daw Aung San Suu Kyi nakin cun hriamnam aa tlaihmi Min Aung Hlaing cu an ṭih deuh eh. Kan ram a ṭhat lio ah khin ka chim pah tawn. Cu ve bantukin hriamnam a ṭhawngmi ralkap a ṭhawngmi kan i ngei ve a herh. Kan sersiam ve a herh. Cu sersiamnak kha ding ca cun anmah nih an tuak kan tuak i hi vial hi a za lai an kan timi hi a chuah khawhnak kha ding caah a bikin hi kan dothlennak ah hin ram chungah mino kei ka nau pa le bang cu kum hlei kua hrawng lawng an si cu kei ka nau le kan nu nau le mino te lawng te an si hlei kua kum 20 hrawng lawng te an tam ngai kan ralkap pawl khi nan hika America ram a phanmi le Norway, Australia, Denmark ram dang a phanmi kan mino pawl hi buai ṭha ṭha nan kan lak piak an i lawm, rian ṭha ṭha nan kan tlaih piak an i lawm. Nain miphun raldonak ah miphun rianṭuannak ah hin Kan thazaang a der tuk. Kan thazaang a der tuk. Online cung kan in hmuhmi hna cu annih nih cun doctor degree a lak i cuka sianginn in cun annih cu cuka rian cu a ṭuan a ti kan in hmuh. Kan i lawm tuk kha peh tiah khan kan duhmi cu. Kha lio caan i doctor degree a rak lami nu nih khan CNA ca CNF ca cu vial cu a thaw a ti ṭhan thei ṭhan kan duh ve. Nain atu tiang ah kan pe kho ti lo. Cu vialte tiang in cun mino hna zong nih thazaang hi kan chuahpiak chin u ti hi sawm kan duh hna. Khakha kan ralkap ṭhawnternak ding kong lei ah siselaw. Cun a pahnihnak ah atukum 2022 ah kan Khrihfabu ah Laica kan cawng lai kan ti. Laica na kan chim piak hna lai kan ti. Oi ka ti ka chim. I Laica kan chim tikah thlacam bu te in khua cu ka ruah di Laica kan chim tikah hin zeidah zeidah kan rak bau tawn kan chambaunak a si ti si ahcun alphabet ABC hi te bantuk a tial a rel ti tiang khi kan chim hna tikah khakha an thiam paoh ahcun kan fale hi Laica an thiam bak ti phun in kan i la i kan tha a tho i kan hna ngam ngai. Nain atu zan ah hin forchap pakhat kan duhmi hna cu cu alphabet le writing le reading lawng kha si loin Mirang pawl Mirang ca kan cawn tikah siseh Kawlram ah Kawl ca kan cawn tikah an kan cawnpimi cu an history le hei ti bantuk an culture an nunphung an kan cawnpiak chih. Cuka chungin cun alphabet le vei pawl a kal umtuning kan chim. Cu ve bantuk nih hin America ram a phanmi, ramdang a phanmi Lai miphun hna nih hin Laica kan cawn tikah, ca kan cawn tikah kan Laitlang in nunphung zeitik hmanh ah kanmah le theih khawh tawk tein chim i phil hna hlah usih. Cun a pahnihnak ah kan tuanbia pawl Kei ka fa hi phete le vomvom kan ti tawn mi hna kong hna khi tui ka chim pang. Ani hi chuak ngai chan ahcun. Zeiruangah kha bantuk hna kha tampi an thi kan rawnh hna si cun nihin a rak ṭhang dingmi kan fa kan nau hna nih hin miphun dawtnak thi an rak ngei lai. Cucu khoika in dah khuapi kan lak khawh ti sa cun Moses an nunnak in khuapi kan lak khawh. Moses a nunnak kha kan i cawn khawh. A nu nih a rak zohkhenh i a nu nih a rak chim a rak cawnpiak tikah khan Moses nang cu Egypt mi na si ah Egypt ram ah na um eh tiin a cawnpiak lo ti khi a lang cu. A nu nih a rak chimmi tampi cu kan thei lo nain nan a rak chim bak lai ti a fiangmi cu mah tluk in Moses nih a miphun dawtnak lungput a ngeih khawh kha A nu nih rak chimmi ruangah a si lai cu. Cucaah inn i fale a umtu nu le pa vialte hna kan fale hi kan chuahkehnak hi te bantuk kan ti khawh tawk tein kan miphun kong hei te bantuk kan miphun zeitluk in dah dirkamh a herh tinmi bantuk hi tampi kan chim hna a herh. Cucu kan chim ti hna lo caah Malaysia i kum hra hrawng a simi le Malaysia kum 11 12 hrawng a simi kan fa kan nau hna kha US an phan le tu ah hin miphun nih harnak kan tong le miphun nih harnak kan tong tin an ruat lo. Miphun nih ta ai hramnak khor chungah kan tla tin an thei ti lo. Zei ruangah nu le pa kan rak dai thlang. Cucaah cun nun an ngeih khawh nakhnga ding caah cun nihin ah Khrihfabu kip nih community kip nih Lai cacawnnak kan tuah tikah kan tuanbia le kan nunphung ṭha tein Moses a nu nih miphun dawtnak lungthin ngei lak bak in a rak cawnpiak bantuk hin cawnpiak ve hna usih ti kha sau nawn tein a pahnihnak ah chim ṭhan dih ka duh ka lawm kha cu vial cu siseh. Kan i lawm. Si, uh, Sialian, lawmhnak chim cawk lo kan nei. Tuzan na kan ruahmi cu uh, rolling bak si. Uh, ropui taktak. Kan i lawm taktak. Uh, tu bantukin uh, ngaitu zong siseh, kan dihlak zong atu bantuk hi kan herh bak cangmi a si. Uh, teng tein, fiang tein, dirhmun i chimh caan i ruah caan hi a si hrimhrim ti hi kanmah zong nih tu lio ah hin kan kalpi ning si. I vawlei cung si khoika hmunhma hmanh ah mi vialte lungtling ding in biachim le 100% in kan ruahnak nan nan pom dih dingmi timi kha ahohmanh nih ruah a um bal lo. Jesuh Khrih hmanh a zum lotu le a hngal lotu le a dohtu nih cun thilak in an rak doh si kaw tu lio dothlennak lio ah hin a phunphun in bia a chuak lai i phunphun in kan ruahnak zong a um lai. Cucaah cun khuaruah caan a si i atu bantuk i biaroling kan ngeihmi hna bia ṭhaṭha kan ngeihmi hna hi kan dihlak caah a ṭhahnem taktak la ti hi ruahchannak ka neihmi si. Lunglawmhnak tampi kan nei i update kan van tuah ta hna lai i kan caan kha kan van peh hna lai update in cu khawh cun herh ning in kan van peh ṭhan te hna la. Dr. Bawi nangmah ka van in sawm hmasa la update tuah ta ding in. Do. Jonathan Boy Leitak dollar 100 kut beng lengmang hna usih tuzan cu. Cun Robert Van Kio min khan Van Ceu Lian Sakhong Leitak dollar 100 CNF Special Force caah kan i lawm. Cun Ni Oi Sang Thangzang CNF Special Force caah dollar 100 kan hnu i Ong Bali zong a rak poh bal mi kha. Cucun sung iang ka thanh cang rua ka ti kha vial kha van lut chap mi cu si. Le kan i lawm tuk. Le kan khat te van chap ka van duh ve mi cu tunai i tun sapa i van chim mi kha. Ani hi a chim bantuk khan prayer ministry kum khat vai khat thlacam ṭinak khi kan nei tawn hna le rawl camnak cu ahcun special bak in kan sawmmi a rak si i thawngṭha chim zong a ṭha taktak a pin taktak zapi zaran nih hin cun ngaih ngaih zong hi kan i har ngai le thlarau a thlarau taktak mi Pathian biatak taktak ai tlaihmi nih khan cun nan duh taktak ve. Ngaih har ti tikah khan a bia hi ani hi a dirhmun kha a kal ning kha a cak taktak mi kha si le i kan mino hna caah hin ruahchannak tampi motivate a kan tuahpiak khotu a si i Pathian nih hmang chinchin ko seh. Ralṭha taktak i Pathian bia chim a hau i cucun atu ah kan mino hna hi amah hmuh han te chim ka duhmi pakhat te cu atu dothlennak ah hin ti thachiatnak lei kap in i tel lonak lei kap in ti i phetchem lei kap in pastor hna Pathian rianṭuan hna cu kan i tel awk a si lem lo. Tha kan pe lem lo. Hei ti bantukin tangka zong sian lo lawng si lo khin mah zong kha i pek lo pinah khan midang zong kha ki thazaang pekter lo ding i bia chimmi hna hi kan um. Le hi ka khuaruah har ngai keimah zong. Le atu ah mah hna atu ah a bia hna ka van theih tikah hin hi bei hi bantuk hi atu ah hin kan herh. Kan herh Pathian kan herh ti tikah kanmah minung sinak in kan ruah mi si lem lo in amah Pathian bia ning te kha a simi a si i tunai a van chimmi te kha Pathian nih Saul siangpahrang kha Agag kha thah dingin Pathian nih a fialmi a si i Saul nih khan a that lo i amah Samuel bak nih a thah. Kha atu ah hin au hmanh i mi thah cu kan duh bak lo. A bik in zumtu ka piangthar ti mi thah hi cu ho hmanh nih kan duh bak lomi si. Asinain minung kan thahmi hna kha a minung kan thah si loin atu i system ṭhalo i a system a ṭha lomi mah kha force kha atu ah hin kan thahmi khi a si i cucaah cun atu lio caan ah hin cu ka chim evangelist a herh ahcun mi thah ngam a hau. Pastor na zawn a chuah cun mi thah ngam tiangin na ral a ṭhat a hau. Missionary tiang zongin na zawn a chuah ahcun mi na thah ngam a hau. Cu tiang cu atu kan dothlennak nih a, a herhmi a si i Pathian zong nih cucu kanmah kut chungah a kan pekmi a si i thlachiat ka ruat ti phun i kha bantuk izial phel phun kha atu ah hin kan ram kan miphun kan dirhmun kan sining ah hin Pathian hna nan tlak lai kha kan zum lo i Bible ning zong a si lo tiin kei hna cun ka pom. Le cucaah cun kan ral cu a ṭha tawk lo, training a kaimi ralkap training a kaimi kan si lo. Kan CDF hna hmanh hi mi thah ding tiang tiang in training tlamtling an kai lo tikah an i harh ngai ti kan theih. Mi kan thah hna tikah hin kan i mang kan mang zong a chia viar i kan ti kan nun khi a nuam ti lo an ti i training a tlawm tuk le cucun thi sa hrimhrim kha cawl khi ralkap lungput taktak kha an neih manh rih lo caah le cucun annih cu mipi dothlennak a si caah khan a si a ruah zia zong kan i thiam hna a hau. Asinain kan ram kan miphun kan dirhmun kan sining nih cun Prophet Samuel Samuel bantukin atu ah hin a herh ahcun kan zawn a chuah ahcun mi a that ngam ding tiangin kan thi zong hi kan linhter a hau i kan ready zong a hau i cucu kan teinak hnga ding ah hin a herhmi a si. Cucaah cun mi cheukhat atu ah kan mino pawl hna dothlennak ah an i tel tuk lomi hi hi bantuk lei kap i thazaang a pe lomi cawnpiaktu evangelist pastor ruangah hin a si ti zong hi ka cu ka hmuh ning ka si. Mawhphurhnak zong an nei ti zong ka ka pom. Le cucaah cun ralṭha taktak in atu lio kan dothlang tei khawhnak hnga ding ah cun bia hi i sum hi zawn te cun i sum lem lo a herh ning khan Pathian bia kha a sining tein kan chim kan langhter i thazaang kan chuah thazaang kan i pek cio a hau. Atu a chim bantuk khin dothlennak ca hin tangka hi kan cawi tawn ko. Cawk kan duhmi motor kan cawk duh ah tangka kan cawi, inn kan cawk duh ah tangka kan cawi, business cawk kan duh ah tangka kan cawi, driver license sok kan duh, citizenship sok kan duh ah tangka kan neih lo cu kan cawi ko. Atu ah tangka ka cawi bak in hi miphun caah khan tangka ka thawh ve a timi kha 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 philh hlah usih. Kha bantuk lungput kha atu lio kan dothlennak nih hin a herh taktak mi si. Minung tampi cu atu kan dothlennak ah hin a pocket money le phei phu mung phu me nih ai telmi cu hmanh cu ai tel rih lomi le chip money tluk hmanh i a siang rih lomi nan tam tuk kan tam tuk. Hi hna pawl hi kan dothlennak caah thazaang a zukphiak cemtu, a minus cemtu an si i kan si i a poi cemmi kan si. Cucaah cun ka zawn a chuah ahcun do a cawi ngam ding tiang lungput kha kan neih a hau i tuzaan i kan theihmi bia vialte hi an sunglawi tuk a herh taktakmi a muru bia taktak kan thei kan ngai hna le Kai lawm tuk. Hi bantuk hin lungruah ṭan kan hau, ngamhsan kan hau, ralṭhat kan hau, kan thi hi a linh ve hrimhrim zong a hau ti te kha ka lung um bia te ka van chim ta duh kai lawm. Si, kan i lawm. Keimah update ka van neih ve mi ka van chim ve lai ka hin Pu Sui Mawng Leitak si 150 CNA caah van thawh. Cun ka hin kan Sia Lian a hmurka lawng si loin 100 a van thawh chih ti kha kan dihlak kan kut beng hna usih law. Si. Kan i lawm. Le Pu Van, nangmah ka van in sawm ta la. Kan caan hi minute 9 hra kan nei rih ko i cucaah cun comment na duhmi van comment ta law update na neih si le van tuah update na neih lai cu ka zum lem lo. Tuzan zong hi fak piin tangka thawh ding in kan au lo nain atu tiang i a thomi nan dihlak cungah hin upatnak kan in pek hna. Le Pu Van caan tawi te ka van in pek ta nangmah nih na herh na timi comment tlawmpal te va bet na duhmi um ahcun caan van hmang ta ve law. Hello, kai lawm e. Update min chim lo a tho peng mi si ani cu min chim lo peng si a khua lei tak Melbourne khuasa si special force caah dollar 100 cu update ka van tuah khawh mi si. Siseh tuzan ah Saya Lian nih na van kan chimh mi hi Pastor te dang nih hin an chim ngam lo ma si hnga maw? An thinlung i a rak um lo dek dek a um lo ruangah dek a si hnga. Nihin ni dothlennak kum hnih chung kan kal chungah Evangelist in siseh, pastor te chung in siseh, atu i kan i bahnak, kan i tapnak zawn te cheuhra cheukhat kong kan i tapnak zawn te ah hin fak tuk in kan i tap. Hi nih hin kan dothlennak hi thazaang a ṭhawn hnga tluk in a ṭhawnter lo ti kha kan zapi te kan hmuh ning a si lai ka zumh. Cucu a si taktak mi zong si kan lih si lo. I tuzaan ah fiang hlang te na van kan chim i kan i lawm tuk. Tampi mah nih hin kan thinlung a van fiang lai i cheuhra cheukhat kong ah mah tein Baibal rel in purhdah a duhmi ca zongah tuzaan ah Baibal cacang fiang tein na van kan tar piak i kan i lawm. Le uh, kan bia sau lai caah Leviticus tiang aw a donghnak tiang na van chim tiang mi kha a van si i cheuhra cheukhat kong ah makha pi na khan Baibal cacang he peh sauh awk a um rih si ahcun van kan peh piak ta law ti kha ka van in sawm ko. Le makha kha kong he pehtlai zong in hrilhfiah ding a herhmi a ummi na hmuh ahcun ma cucu van kan hrilhfiah deuh ta ko law. Zeicahtiah kan miphunpi in kan i bahnak, kan i tapnak, kaidawn bantuk i a hong cangmi si caah van kan hrilhfiah ṭhan law tiah ka van in sawm. Kai lawm e, Alex. Okay, siseh. Uh, chikkhat te lo, Pu Thawng kha update na nei el maw? Uh, update cu kan nei lo nain ka khat ni te cu van pe ta ve ko lai. Zei khom si a. Pe ta ve lo lo cu khop se lian kha sawm than lai. Si. Uh, tuzan bantuk i Pathian bia Baibal cabia ning tein cheuhra cheukhat kong he pehtlai zong siseh, hi kan dothlennak zong siseh, Pathian biatak aupi cuahmah mi Evangelist Saya Lian nih tuzaan ah na bang kan chimmi cu kai lungtlin taktak. Keimah nih a chim kho sining law chim ka duhnak he a rak sau tuk cang. Eh, thazaang peknak nganpi Pathian bia Bible cabia hmang bakin na vang kan chim to na vang kan chim mai a ngaih zong a nuam tuk mipi zong mi tampi an lawm lai tiah zum ruahchannak ka nei. Kan lawm taktak. Hi bantuk hin Dr. Bawi nih a van chimmi zawn te van peh ka duhmi cu cheukhat mino nih hi dothlennak hi i tel hlah u tiah an ti. Evangelist mino tlawmpal an zapi tein si lo mi zei maw an um i tel hlah u hi hmun ah nan i tel awk si lo tiah biatak tein Pathian bia kha an i tlaih ve i cuticun an hman a kan kalpi ve. Kha hna nih khan mino thinlung tampi a hrawk hoi. Khati khan kan si caah hin atu lio kan dothlennak ah hin vei ah kan pastor te kan evangelist pawl zong hi nan biapi ngai le nan biapi taktak ah khin nan dir ve le phun hnih phun ah kan i ṭhen tu hi zeidah kan lawh te lai zeitindah kar kan hlan te lai cu kan thei lo i Pathian bia in an i tlaih i tlaih ve cio cio in do hlah u timi phun khat kan doh ding si tiah timi phun khat in kan um hna i cuticun kan miphun he kar kan hlan cuahmah lio a si le tuzan ah tampi fiang ngai in na van kan chimh pin ah pakhat te donghnak van telh ka duhmi cu sapa van kan chim bang khan US ram ah hin kan hong phak a citizen kan sok tikah hin ah ah kan kut a kan thlirter i US ram ca na nunnak pek na ngamh la maw ral na tu ngam la maw ral na tu lai maw ti si tu hlah ti si ahcun pek lo ding kan si tu kan ti kan tuk lai kan ti la kan pek cu kan Chin ram caah ral tu hlah u ti i US ram caah ral tu hna u si ti khi kan lo le kha zawn te zong kha fiang ngai in na van kan pe piak kai lawm tuk keimah pumpak zong in kan lawm tuk ti te kha comment van tuah ta ka van duh si bawi le ka lawm. Siseh, siah cun Sia Lian a donghnak si lai i nangmah nih caan kha atu i Pu Van nih van in halmi zong cu van in request mi zong cu van pe awk ṭhat si le van pe pa law si 10 minutes hrawng caan kan nei rih ko. Vai ah cucun donghnak na van nangmah caan ah a donghnak van si cang lai i khakha van in theihter ta duh le lunglawmnak tampi kan nei. Nangmah caan van si ṭhan si lo. Hello, khalom si le. Uh, lawmnak tampi ka ngei. Kan Bible chungah hin Tikhin langsar in kan hei hmuh khawhmi kan hmaan lengmang mi cu biahalnak ah van kal usalaw Mathai 23 23 Mathai 23 lei in kan hmuh khawh. Jesuh nih tihang ṭamnak puṭinan te hna khamhmuai te hna cu cheuhra cheukhat nan pek nain Pathian nih pekchanhnak taktak timi tlu nan tlawlh ṭung ti khan a ti. A dang zong kha daithlang hlei lo in tiah ti caah hin keimah zong nih cheuhra cheukhat hi kan pek awk si ko tiah ka timi cu a dang zong kha daithlang hlei lo in ti kha a vun ti caah si kha Bible cacang um. Cun in kan hmuh khawh rihmi cu Luke 11 dal sawm dal 11 cang 40 le cang hnihnak ah kha bia kha a nolh ṭhan rih i cun in Luke dal 18 cang cang 12 nak ah khin Farasi mi pa nih Bawipa keimah cu cheuhra cheukhat cuticun ee zarh kan pek lengmang ee tiah timi thla a camnak kha kan hmu i cun in Hebrew dal sarih cang khatnak in cang hnihnak tiang ah khin cheuhra cheukhat peknak kong khi kan va hmuh ṭhan rih. I Bible ah hin atu ka chim bantukin thil kan timi hi a rak i thlen lengmang i zeitindah Bible kha a rak i thlen, zeitindah Bible hi a rak i remh ti khi kanmah bak nih kan dawi a hai. Ka chim ṭheo tawnmi cu khi aho kan pa le aho kan nu le hei sawi cu salo khan sawi hi kan rian a si lo doh cu kan rian a si ti hi kei cu ka dirpi mi si ho sawi man ka duh lo nan a hman lo mi cu doh cu kan rian bak si kan doh ding si ti cu kei hi ka kalpi ning si cucu a hei pal zong ka hei pal kho hmailei ka pal i a tha lo ti ka theih tikah ka thlen ṭhan ti lai i Laimi cu Bible hi kanmah tein kan rel lo tuk tikah mi chim chawnmi lawng te atu tiang kan i tlaihmi Bible kan khi kan i palmi tampi lakah pakhat hnih thum te khin Genesis chung kan chim si ahcun Lot cu e Abraham tupa kan hei ti te pawl zong khi Abraham tupa si lo cu Abraham nau fa si caah Abraham hi a fa tluk khi si cu Genesis 11 khi vrel hman law fiang tuk in a lang cu mu. Cun Genesis pakua khi kan zoh si ahcun zeidah a um hoi ti si ahcun Noah nih a fa chiat a ser e, a fa a fapa hniang chiat a ser e, a fapa Ham kha chiat a ser kan ti peng le. Noah nih khin a fa chiat a sernak khi pakhat te hmanh zong um fawn lo. Noah nih chiat a sermi khi a fapa si loin a tupa tu khi va si. Ham i a fapa Kanan tu khi va si cu. Genesis dal kua khi va rel man law. Mu ka chim si ahcun tam tuk chim ding ka nei. Kan hlaphuah ning le kan thawngṭha chim ning le Bible kan rel lo ning kan i palmi tam tuk tam tuk liangluang ka nei. Nain thawngṭha ka chimnak poah ahcun ka chim pah ṭheo tawn. Laimi kan i palmi sermon ka ti caan ahcun. Cu Noah kong hmanh ahcun tutiang in aa palmi miphun kan si. Cu nih cun zeidah langhter kan ti si ahcun Aw Bible hi kanmah te bak in kan rel lo hi ta. Bible hi kanmah te bak in Pathian bia hi kei hi atu tiang kan nunnak ah Pathian bia hi taksa rawl ni khat ah voi thum ka eimi bantukin Bible hi ni khat ah voi thum punghman ka relmi cu si. Nain khual ka tlawn caan le ka vai man lo caan ahcun phun dang mu. Nain inn i ka um caan te le vei caan ahcun ni khat ah voi thum te hi cu punghman ding kal kho kaa tim ve. Cun a dang study ka tuahmi cu ka khan um ko seh. I cu tikah Bible kan rel lo i Bible cacang pakhat te kan lak i an kan chimmi lawng kha kan rak ngaih lengmang kan ah hi a hmaan kanmah tein kan chap chel kan zu chel kanmah te khan kan va pur dah chel kha kan um lengmang caah khin cucaah kan rak i tap lengmang nak a si tuzan i Bible cacang ka rak in pekmi vialte hna zong kha ṭha tein va rel hmanh u dawtmi nu le pa u le nau hna a ho miphun dothlennak ka duh tuk caah minthan le lar ka duh caah ka chim kei cu ka ti zungzal Ruang ah Pathian rian a ṭuanmi ka si lo. Korin kuat hnihnak dal hnih cang 18 nih a timi cu kannih cu midang midang nih Pathian bia kha thil man fawi an tawngtham bantukin a tawngthammi kan si lo e tiah Paul nih a ti. Mizo ahcun midang nih sumdong an tuahnak bantukin a tuah a tuahnak mi kan si lo e a ti. Pathian bia hi zeitik man ah sipuazi tuahnak ah ka hmang bal lo. Bawipa nih theih. Atu zan i a rak ngaimi crusade a rak ka sawm bal cangmi le Laitlang zongah voi hnih ka rak tlung kha. Laitlang zongah voi hnih tiang 17 18 hi kan miphun a kin a va donghnak hmun hngalh te pawl Belhar te pawl tiang ka lelei te pawl tiang Senthang lei buan lum te pawl tiang ka ta bantuk tiang Bawipa bia kan va chim kan va tlung. I atu siama sui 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 hlon rem te khua siama sui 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 hlon rem labang kha cu tuzan hi hmu ka duh ngai nain sopu ma rak ka sawm le an khua ca vok te a rak ka thah le ka lum tuk le an nun te hi ka rak duh tuk le thlacam nak te a rak ka tuah piak i hi te bantuk tiang khi ka rak ton. Siama zingtial nih an khua ca a rak ka sawm hoi le vok a ran kan thai thlacam na rak kan tuah piak hoi. Chim duhmi cu ka lan Pathian bia kha ruang ah tangka hmuhnak ruang ah tangka hmuhnak men ah a tong thammi ka si lo. Kan miphun caah Bawipa nih a ka auh caah ka ṭuanmi rian a si. Ka pawcawmnak ding caah ka ṭuanmi rian si selaw tu hi Pathian rian ka ṭuan ti lo nak a sau tuk cang lai. Nain ka miphun caah Bawipa nih a ka auh caah ka ṭuanmi rian a si ti ka thei i kan nu zong nih a ka dawt i a ka timi cu kan pa ka mi san na si zeitik hmanh ah Pathian biachim hin hnu lei tolh hlah thazaang kan pek peng ti hi a ka ti i cu tete cun nihin hi kan kal i i ka chim duhmi cu ahohmanh nih ra ka hua hna seh ra ka duh hna seh ti phun in Pathian bia ai lami ka si lo zong ah a ṭuanmi ka si ruang ah si lo zong ah tangka an ka pek lo zong ah a ṭuanmi ka si Laitlang kum hnih tiang ka tlun i thawngṭha ka chim hi keimah tangka te i phor bak in free te bak in chuncaw dangh beh bak tein thawngṭha kan chim cu voi khi kan tlung ah tlun ah thawngṭha thawngkua hei te bantuk kan dih ka dih asinain cu vialte cu keimah tangka tein si ko zeiruang ah Bawipa ram ca ka miphun ca Bawipa nih a ka kawh ve ti ka theih caah ka kalmi si ko i cucaah nihin ruang ah Pathian rian na ṭuan si ahcun zong ah silon ruang ah Pathian rian na ṭuan si ahcun biatak na chim ngam lai lo. Biatak a um, biaṭha a um, biahmaan a um. Cu biatak le biaṭha le biahmaan ah hin biatak chim ngam loin biaṭha na chim peng lai. Biaṭha na chim peng lai i minung nih cun biaṭha tiang cu an ruah khawh. Bible a rel lomi cun biaṭha cu an duh tuk. Nan Bible a relmi cun biatak an duh tuk. Cucaah biatak ah hin khua kan sak deuh awk a si. Mino vialte hna zong kan sawm hna. Chuak hna usih. Nu le pa pension a la ciam a la ciami zong sawm kan duh ṭhan hna. Ka caan dih deng caah pension a la ciami zong niruk chung ral tuknak Israel nih niruk chung ral rak tuk ah khan an vuanci rak ṭuanmi pa kha Riban ti ma si kha a min kha ka philh. Anih kha a ṭih tuk caah Egypt, Lebanon, Jordan te pawl, Syria te pawl an kul tuk a ṭih tuk caah dakaw sok a rak ngah cu. Cu tikah cun a mit ke a mit ke lei a rak cawmi pa ka goyi vunci kan ti lai cu. Kha a hlun pa Mosi Dayan kha a rak i din cang cu. Nan a rak i din cang nan Israel mipi nih Mosi Dayan nangmah nih ka kuai yu vunci kan ṭuan piak ṭhan tiah an rak au hno le dakaw. Pension a la cang mipi cu ral tuk ah ralkap ah rak luh ṭhan ko cu ei. Cu ve bantukin nihin ni chan ah pension a la ciami nu le pa hna zong kan miphun caah hin kei cu pension te lawng ka ei cang eh kei cu zeihmanh ka ngei ti lo ah keimah cu ti khawhmi ka ngei ti lo ah tiah rak ti hin lo tein kanmah le ti khawhnak cu tein kan miphun caah hin rak tho tho hna usih. Cu ve cun pei cu bantukin cun pei Mosi Dayan cu Israel ralkap cu a hruai ṭhan hna i niruk chungah teitu ah can cu. Cun kan miphun ralkap hna zong hi voikhat online pakhat cung kan kai lio ah ka chim bal cang. Hi cu ka ti, hmunhim nan ngei lo le caan rem nan ngei lo ahcun zaangfahnak ten ral rak kan tuk piak hlah u. Hmun ṭha le hmun him le caan rem ṭha tein a herh a si ahcun khor zong rak i cawh hmasa u law ral rak kap u. Culo cun nan nunnak pakhat a liam ah hin ramdang in miphun a dawtu hna nih kan rak celh lo. Kan rak celh bak lo. Cun nanmah nan thi ahcun zoh hmanh u law atu i aho kan miphun dirkam ti lai. A, a thi cu kan thi lai ral do cu pei a si cu nan a tlawm deuh kan thihnak kha ding caah zian nan kah cang lo eh zian nan tuk cang lo eh zian nan lak cang lo eh ti phun te kha miphun dawtnak lungput a si lo. Tha tein Israel mi zong an rampi 1800 1967 hrawng Israel rampi an sersiam ah khin David Ben Gurion nih rak hruai hna cu atu vaurawng kan nu le kan pa bantukin Golda Meir timi nu bak nih Cawng siama si cu ni cu a chuah tak le he vawlei cung ram vialte Jew miphun vialte a tangka rak kawl ve cu. Golda Meir cu a tam dih nak Israel Prime Minister ting a chuak cu. Cu ve bantuk in miphun caah ke cu ka din lai ah miphun caah ke cu ka herh lo ah miphun caah cun ti kan dihlak in kan do ti lai kan dihlak kan kal ti lai Israel mi biakam hlun kan hmuh mi hna ral do an kal ah tlangbawi hna nih pei biakam na kuang kha an i zawn i ral tuknak an zulh hna cu Kachin kan unau khi zo hna manu ral tuk an kal ah pei pastor pawl nih thla an cam piak hna i Kachin alan te kha vei hme tein an pek hna i ral an tukter hna cu. Cucaah kei cu ka ti ko nihin ni caan ah ral tuknak kan i tel ding si lo kan i tel lo ding a si kan i tel lo ding a ti hrawng a chimmi kha ka soi ka vei hna si lo. Miphun dawtnak taktak in Chin miphun dawtnak taktak in Chin miphun ca Pathian nih an auh si ahcun kan ralkap pakhat thi ah hin na rak ṭap lai. Kan ralkap nih chawva chuah a herh ah hin na ngeih lo hmanh ah hin na ngeih lomi tiang thaw hi na rak ngam hrimhrim ko lai ti hi ka chim duhmi a si. Cucaah a donghnak bik ah a thiam tukmi kan nu le kan pa CNA CNF nan si ko nain a donghnak bik ah David Ben Gurion kha zei ruang ah dah khatluk in ral tuk ral a rak tuk i catluk in a rak tammi vialte a rak tei hna timi a tuanbia kan hmuh khawhmi cu a thluak rak ṭha tuk cu. News hmai ah bia chimmi cu kannih cu Tyrant rili pi kha Egypt nih a pei dih cang caah kan tlai cang e aa titer cu pakhatnak. A pahnihnak Israel ralkap vialte pension a pek hna i kainchia hman aa thlakter hna i mah tikhan a tuah hna cu aw mah tikah an pawngkam ral hna nih aw Israel nih hin tuk a kan tim taktak lo hi ta tiah ka thei hna sati cu karlak te ahcun ralkap thong song nga lawng ummi hna cu he tiah su song hna a su song hna i a tuahmi hna cu zeitin dah tuah hna ti si ahcun a rannak in ral kan tuk lo si ahcun anmah nih kan tuk hmasa ahcun kanmah kan sung lai cun a rannak kan tuk lo si ahcun olive lawh caan a si misur lawh caan a si cu vialte ral tuknak ding ca kan hmanmi hna hi lo thlo pawl an si caah lo an thlawh man lo ahcun ram pamnak a chuak lai i harnak a tlung lai ti an a theih caah a rannak in na tuah hna ral an va tuk i ei le din zong an har hlei lo. Zeidah ka chim duh ti si ahcun tahchunhnak ah lo thlawh caan, facang tuan caan hei ti bantuk kha cu a si khawh ah khan cun tuk a herh tukmi dirhmun ah kan um lo ahcun kan din piak deuh u law kan facang hi i khawn ve u law Mosi Dayan i ral tuknak a rak hman bantukin i chiah ve hna u law Zakhan pawl kha voikhatnak kha zeiruang ah dah ral nan sung kan hoi le te kan ti hna tikah facang tuan lio pi ah ral an tuk tikah facang kan tuan man bal lo e an ti a voikhatnak cu. Cu tikah facang an ngei ti lo i an ralkap an ṭhawn ko nain an mipi an ṭhawn ti lo caah no an soh ṭhan. A voi hnihnak ni zan nai an daih ṭhan ka zia facang cu nan ṭuan cang ṭung kan ti hna tikah zeidah a cang ti si ahcun an ralkap an rak ṭhawn ko nain an mipi nih zeitindah ral tuk a um lai zeitindah rawl kan ei lai zeitindah kan kan i zohkhen lai timi kha thazang an rak i lak cia lo i zeitluk man in an ralkap ṭhawnnak salo an mipi nih timlamnak ral tuk ding ca timlamnak an ngei lo ahcun ral teitu an cang kho bal lai lo zakhan hi nain Laimi zong hi nihin ni chan ah hi tin kan pala nih tuk ding ca an rak kan tim ah hin Laitlang ummi lo kopi rak tuan hna usih khuate ah ummi lo ṭha tein facang kan mah tein tampi rak i khawn cia hna usih. Cu tikah kum hnih tuk a herh si le kum hnih ei zong in rak ngei cia dih hna usih. Cu lawnglawng in cun ral teitu dirhmun taktak kan si lai ti kha namchan ngai sau ngai tein chim ka duhmi si ka lawm tuk mu. Se a ropui ko. Se se len kan lawm tuk. Ah Tha tuk tuzan kan caan zong a dih man zong ka thei lo. Tawi te lawng si rua ti ka ruah le kan caan kha a van dih man i zei si poah ah bia ṭha kan ngeih caah khan caan tawi tuk in kan hngalh bia si lai ti ka ruah. Si kan mipi zong nan lunghmuih la ti ruahchannak ka nei. Tu bantukin voidang zongah caan rem a um ahcun caan a neih caan he ai ton si ahcun hmailei zongah Pathian nih caan rem a kan serpiak si le kan i tong ṭhan te hna lai i tuzan caah cun mah vial hi van si phot selaw kan caan zong van dih cang caah khan lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Seherh tukmi update kan hrelhmi hna um sual si le van phuannak caan si lai um lem lo si cun Tuzan cu Betty nih donghnak a kan tuahpiak lai. Tuzan hi nih hi a mit ek tu bak te kha mit ek ai khoih lawng si rih. Ca cun hlasak ka fial lai lo. Thaizan tu ah special in a kan sakpiak a kan sakpiak te lai. Arfi rial te a hau mu tuzan kha. Update update donghnak tiah donghnak cem a khar ton tu kho si cu. Na ka theih tuk. Ah. Nan pathum ten nan pathum ten ai ruang ten man chim na ko. One, two, three. Ta ta ta. Ah, ai ruang lo. Van chim u, van chim u, nan pathum ai ruang in. Tok nin ceu. Battery cu dah. Ta ta tok nan ti la cu ah. One. Tok nin ceu. Oh, okay. Si si si. Dora zakhat ani kha nongnak van khan khar piak tuan tu si le. Dora zakhat van thawh than kan i lawm tuk. Ha. Mm. Kan i lawm tuk. Siseh, a dang um ti lo si ahcun ke lunglawm tampi kan nei. Betty nih kan caan kha van hmang seh lawmhnak bia zong he van chile van chim seh arfi rel ding um si zong rel seh amah nih a ṭha ti ning paoh in donghnak van kan tuah piak ding in Betty kan in sawm. E Pu Alex ka lawm tuk. Tuan caan ah hi bantuk in Sia Lian zong kan sinah a rak ṭhu kho. Lunglawmhnak tampi kan ngei. Bawipa nih na kalnak na lamthluan le naa timhmi na saduhthah Bawipa nih tlamtlinter seh law Bawipa nih in hmang chin lengmang ko seh timi zong kha kan chim ta ka duh tu zan bia na kan ruahmi zong a ṭha tuk. U Iang he cun nan rak kal ṭi cang le kei le biakku hi kan bau le Aizawl lei hna ah vun tlun hna na rak i tim ahcun thawng rak kan thanh ve law kanmah zong nih zulh khawh hna kan vun i zuam ve te la sia kan na lawm tuk timi kha van chim ta kan duh. Tu zan i Arfi Barbar a kan pemi nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Thaizing zan ah Bailo nih U Iang nih rel ai chiah le makha thaizing zan ah a puah te la le kan na lawm tuk tu zan tiang Vaurua kan dirkamhtu tuzan i rak thawhmi vialte nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Tuzan kan program cu kan orhlei kut kan kut kan thliar hna la le bye bye kan piah hna la le kan dihter lai. Kan i lawm tuk. Bye bye. Kan i lawm tuk ee.